Filemon cakuat zirnak, cibai buknak le Paul ih dinhmun. Cang 1 in cang 3 tiang ka run siar ding. Paul, Jesuh Khrih ih thawngtla le kan unau Timote in kan duhdawt zetmi le kan hnaṭuanpi Filemon hnenah le kan duhdawtmi Apfia le kan ralkappi Arkhipas hnenah le na inn ih kawhhran hnenah Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih hnen ihsin zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah um hram seh. Paul in Filemon hi kan hnaṭuanpi cang 1nak ah ti ih a kawh ruangah Filemon hin Paul hi zo a si timi le Timote hi zo a si ti fiangten a thei. Cuvekin Paul khal hin Filemon hi zo a si tiin fiangten a thei ve. Fiangtein khat le khat thei awmi an si. Filemon cakuat ah hin rundamnak le Khristian nun thuhla ah kan zir theimi thil sunglawi zetzet an phum aw ih Thlarau Thianghlim fimnak rinsan in cumi cu phorhsuak kan tum ding a si. Hi cakuat a ngan lai ah hin Paul hi thawnginn sungah a um, cang 1nak ah kan hmu thei. Cun thawnginn ih a tlaknak san khal hi thil dang ruangah si loin Thuthang Ṭha le Jesuh Khrih ruangah a sinak cang 1nak thotho ah a lang. Cun Timote khal hi cakuat a ngan lai ah hin Paul ih hnenah a um ve timi cang 1nak ah kan hmu thei. Hi cakuat hi Filemon hnenah kuatmi si khal sehla, pumpak hmin Filemon si lo tarlanmi midang an um. Cu pawl tla cu kan duhdawtmi Apfia, kan ralkappi Arkhipas le Filemon na inn ih kawhhran hnenah, tiah a ti. Filemon ih inn hi kawhhran in khawmnak ih an hmanmi, Filemon khal kawhhran hruaitu, cun Apfia le Arkhipas pawl hi Thuthang Ṭha karhzainak hrangah nasa zet ih Paul le Timote thawi hna ṭuantlang, an duhdawt zetmi le Khrih ih ralkap ṭha an si hai a si. Ziang kawhhran, pawlkom le a bur ih zumtu umkhawmnak ah Pathian ih mi hman, hruaitu lo le ṭuanvo a pekmi an um ringring. Filemon hi a inn siseh, cun hi hmin hleice tarlanmi pawl hi Filemon ih inn ih a khawm awtu pawl hruaitu, asilole kawhhran kilkhawitu ding ih Pathian ih ṭuanvo a pekmi, lole kawhhran in ṭuanvo a pekmi pawl an si. Cang 3nak ah Paul in cibai buknak le thluasuah peknak a nei. Zaangfahnak le daihnak timi a hmang lala. Hi ṭongfang hi Paul in a cakuat ah uar zetin a hmanmi an si. Zumtu kan pumpak le a bur ih kan cangvaihnak khalah kan ṭul zetmi a si. Cumi cu Pathian ih zaangfahnak le daihnak a si. Pathian ih zaangfahnak cun in tlingter, in cangvaiter, in mawiter, in fimter in in kilkhawi ih a daihnak cun harsatnak, dodalnak, buainak phunzakip lakah kan thinlung khuaruahnak Pathian lamah a cakter ih hnangamte le lungdai tein in umter. Pathian ih zaangfahnak kan comi cun kan nunnak ah daihnak famkim in pe ti khalin kan sim thei ding. Pathian ih zaangfahnak hi second tin, minute tin le caan tinkim ah kan ṭul ih cuih a zaangfahnak zarah ziangvek boruak sia lak khalah daihnak le hnangamnak sunglam ihsin a zaangfahnak cun in pe in in neihter a si. Ngaitu zaten Pathian in a thar in lo thluasuah cio hram seh. Neta kan video ah kan peh vivo ding ih thazaang rak la peh dingah ka lo sawm hai si.